кэскиллиир күнүгэр урааҥхай дьону орто дойдуга олохтуур күнүгэр. Опоралаах тыллаах хоҥкунас тыастаах, холобура суох хоһоонноох хомус барахсаны хомуһуннаан айбыта үһү. Үтүө сарсыарданан Сахам сирэ бүгүн бэнидиэнньик, сэтинньи 30 күнэ Саха Республикатыгар хомус күнүнэн бэлиэтиибит. Бүгүҥҥү төрүт инструмеммыт күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбитигэр уонна бүгүҥҥү сарсыарданы энтузиаст хомусчут Надежда Варламова хомуһун чөрүскэн тыһынан саҕалаатыбыт. Надежда Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай училище фольклор салаатын уһуйааччыта Лука Турнин аатынан хомус күрэҕин кыайыылааҕа. Барҕа махтал буолуохтун Надежда, онон кэпсэтиибитин саҕалыахха, миэстэбитин булуохха. Дьэрэ миэстэбиттигэр барыаххайын оттон бүгүҥҥү күнү баара-суоҕа ытыс саҕа эрэ кырачаан хомуспут дьэ аан дойдуну сомоҕолуур, түмэ тардар кыахтаах төрүт инструмеммытыгар аныыбыт чата кэпсиибитин хаҕалыаххайын. Ча Надежда, маннык тыныйдыылтаахпыт. Бу хомус эн олоххор төһө элбэх суолталааҕый? Суолтата тугуй? Хомус диэн мин олохпор уонна биһиги Саха сирин уонна аан дойду дьонун олохторугар мин санаабар киһини угуйар, киһини кэрэҕэ тардар инструмент буолар. Холобура мин оҕо эрдэхпиттэн маннык туох эрэ санааҕа толкуйда киирдэхпинэ хомустуур этим. Онно булан мин эдьиийим Лина Варламова бэйэтэ музыкант, кини хомустаах этэ, Мандар Уус оҥорон хааларбыт хомуһа уонна Амыникы Уус хомуһунан оонньуур этэ. Ону мин ону истэ көрө сылдьаммын мин эмиэ тардар этим. Уонна холобура ти омук салаатыгар үөрэнэ сылдьан Норвегияҕа стажировкаҕа да бардым да хыл аҥаара сылдьаммын. Аа, бу мин ыллыы турабын аха. Онно да маннык үөрэнэ да сылдьаммын куруук хомустаах этим. Ол хомуһу илдьэ сылдьар этим. Отон аан дойдуну отон кэрийдэҕин аҕай дьи, уонна отон араас омук тылынан эмиэ саҥарарым буолуо. Саҥаран мин бэйэм бастакы идэбинэн тылбаасчыппын уонна английскай уонна кытай тылын учууталабын уонна переводчикабын. Ону мин холобура үс аҥаар сылы үс аҥаар сылы Кытайга олорон турабын сөп, онно үлэлээбитим. Оҕолору кытта улахан дьону английскай тылга үөрэтэн, онтон буоллаҕына бу хайдах эрэ сүрэҕим баҕатынан дьиэбэр Саха сиригэр төннүбүтүм уонна дьэ 2017 сыллаахха хомус хомуска үчүгэйдик, дириҥник үөрэнэ Марк Николаевич Жирков колледжыгар фольклор салаатын салаатыгар баран үөрэммитим. Ол салаабыт буоллаҕына олохтоммута Гаврил Гаврильевич Колесовынан. Кини кини улахан кини улахан биһиги Саха сирин сүдү талааннаах киһитэ. Ол кини буоллаҕына саха төрүт культурата хайаан даҕаны сөпкө ити уһуйуллуохтаах диэн итинник салааны олоҕурдаабыта. Бу көрөҕүт бу кыл саха төрүт торҕоон бөлөҕө уонна бу учууталым Артур Семенов бу биһиги колледжпытыгар музыка күнүгэр улахан тэрээһиҥҥэ оонньуутарбыт. Бу буолла долгутуулаах түгэн диэн бу манна көрөбүт бу саха культуратын музыкальнай инструменнара бэйэлэрэ бу оркестр буолан тураллар. Онно салайааччы Анна Ивановна Томская улахан үлэ уурар уонна театр танца. Уонна бу мин манна холобура бу сыанаҕа улахан кыра-кыралаан хардыы оҥорон эрэбин диэн бэйэм тус санаабыттан үөрэбин. Тоҕо диэтэр мин бэйэм энтузиаст диэн ыҥырбыккыт миэхэ эмиэ улахан суолталаах. Тоҕо диэтэр мин бэйэм атын олохтоон, атын эйгэттэн кэлбит сылдьыбыт киһибин. Ону бэйэм була мынык айар дьоҕурдаахпын дии саныахпын сөп. Тоҕо диэтэр ырыа айааччыбын уонна куруук бэйэм төрүт культурабар чугас этим. Онно оннук гынан бу хомус буоллаҕына бу мин I speak English диэн языковой центрга үлэлиир этим. Онно буоллаҕына биһиэхэ кружок курдук хомуһу үөрэтэр этэ Туяра Жиркова. Билигин Надежда, оттон дьэ бу араас омук сирин кэрийэҕин, ол ырыттаҕын аайытын төрүт инструменҥын сиэпкэ уруктаһы дьаҥҥын, сахан төрүт култууратын омук дьонугар тарҕатар, көрдөрөр, иһитиннэрэр буллаҕын дьи. Эн дьэ хомус хомнаһан интэриэһинэй хомуһу тутан олороҕун ити бэйэҥ киэнэ дии. Ким ким оҥорбутай диэххэ наһаа үчүгэй киэргэллэрдээх. Маны оҥорбута Прокопий Никитич Быгынаанап. Кини Таатта Дэбдиргэ, мин аҕам эмиэ Дэбдиргэттэн төрүттээх. Кини өссө мин кини мин ийэбэр үөрэнэ сылдьыбыт эбит. Мин эмиэ эдэр сылдьан оскуолаҕа үлэлээбитэ. Ону булан бу бу хомус аарыктаах хомус диэн. Ону Лука Николаевич Турнин бу биһи улахан талааннаах олох сүдү киһибит хомуһу аан бастаан Москва улахан сыанатыгар тыаһаппыт киһи маннык өйдөбүнньүгүнэн хаалбыт хомус буолар. Кини кыыһа Ирида Лукинична Соломонова бу аҕатын хааларбыт ахтыытынан оҥор Прокопий Никитичи кытта оҥорон таһаарбыттара үһү. Бу маннык Саха сиригэр маннык Сыспыт буоллахпына икки хомус баар, биирэ хомус түмэлигэр баар, бұл экспонат. Биирэ миэхэ баар. Биирэ миэхэ баар. Онон дьоттон чиэс бочуот буоллаҕа дии. Ото оннук ааны мин олох улахан бу дьоҥҥо көрдөрө сатыыбын, тыаһатабын. Бу сахалар була аарыктыыллар эбит, аарыктаах хомус диэн холобура. Хомус тыаһа тыаһаатаҕына бу тугу ыраастыыр, онно көмүскүүр суолталаах эбит. Холобура, ол иһин бу хомус икки тыллаах буолан, холобура маннык икки хомус бу билигин тыаһаабын курдук маннык тыас таххын сөп. Дьэтэн чахчы биһиги бүгүҥҥү студиябыт хомус көмүс дорҕооннорунан оттон ырааһырда диэн отон бигэ эрэллээх буоллахпытчы. Отон бу хомус холобура эйигин дьэ биир эмитэ түгэҥҥэ бу өрүһүйбүт түгэни түгэнин туһунан кэпсиэххин сөптө. Биир эмитэ оннук түгэни өйдөөн хаалбыт буолаайаххын. Оннук, тоҕо диэтэр, холобура, мин Николай Спиридонович Шишигин куруук эппит тылларын саныыбын. Кини казах хомуһун улахан энтузиаһа, хомус түмэлин 10 сыл устата салайан турбут киһи ырдык кэриэгэр диэхин баарабын кини куруук этэр этэ. Хомус диэн сүүрбэ биирис үйэ олохтоох, сүүрбэ биирис ийэ киһитин олох күннээҕи олоҕор туттар тэрилэ диэн. Аксессуар современного человека диэн турар. Ну мин олох ону сөпсүүһэбин уонна оннук гынан мин бэйэм үөрэтэр доҕолорбор улахан да дьон буоллун, ону эмиэ тиэрдэ сатыыбын. Норуот аайы бу маннык инструмент баар, бу холобура Германияҕа маультровмель дииллэр. Бу манна мин улахан ким Австрия Германиятын төрүттээх соҕотох хомус ууһун кытта көрсүһэн турабын. Кини миэхэ бэйэтин хомуһун эмиэ бэлэхтээн турар. Бу Германияҕа бара сылдьан эмиэ хайдах эрэ маннык бу хомуһу оонньоотоххуна хайа баҕар тылы саҥардын даҕаны ону эн ыллатаҕын хомуһунан уонна хайдах эрэ гынан киһи киһини кытта биир тэтимҥэ киирэн музыка эйгэтинэн хомус киһи санаатын үллэстэригэр улахан оруоллаах оннук. Улаата миэхэ бэйэтэ өрүһүммүт түгэнэ диэн холобура мин дьону кытта алтыһарбар көмөлөһөр. Бу холобура ханнык эрэ эмиэ санааҕа толкуйба киирдэхпинэ маннык тыаһатан бардаххына хайдах эрэ санааҕын даҕаны уос кутаҕын онно ханнык эрэ саҥа идеялар игин кэлэллэр саҥа күүс ылынаҕын ол иһин дьоҥҥо этиэм этэ бу хомус күнүттэн саҕалаан баһаалыста хомуһа суох буоллаххытына хомустаан иһин бэйэҕитэр элбэҕи арыныаххыт ылыныаххыт Ото бу хомуска үөрэнэргэ төһө элбэх бириэмэ нааданый диэн Олус уустук. Мин бастакы учууталым Туйаара Анатольевна Жиркова кини олох биһини кытта нэдиэлэҕэ аайы биир чаастыы дьарыктанар этэ. Онтон буоллаҕына колледжка киирбиппэр буоллаҕына биһиэхэ индивидуальный класс үөрэтэбит. Биһи улахан үчүгэй өрүппүт диэн. Холобура, хомуска, аҥардас хомуска үс предмет баар. Ол төрдү мүнүүтэ тухары эйигин кытта учуутал олорон эрэ эн хас биирдии тардар ньымаҕын ырытан көрөн эйигин сыыһаларгын көннөрөр. Ону холобура маннык саамай диэн сөпкө тыыныы баар. Ону холобура мин улахан тугум диэн миэхэ кыайтарбат хайысха диэн мин бэйэм араас тыллары билэр буоламмын холобура тыаһатарбытын сахалыы ис дьиҥ тыас таһаарарын өр баҕайы көрдөөбүтүм сөп. Ону учууталым Вероника Васильевна Лыткина, Варвара Александровна Степанова уонна Артур Семенов улаханнык көмөлөспүттэрэ уонна бэйэм куруук олох туох түгэн баарынан үөрэнэ, истэ көрө сылдьарбын олох сөбүлүүбүн. Онно Лука Николаевич Турнин дьүрүһүтэр хомуһун тыаһын олус сөбүлээн истэбин. Ол аата оттон киһиэхэ хомус бэйэтэ эмиэ били кэминэн кэлэр буоллаҕа дии, тута кэлбэт бэйэн дорҕоонун диэххэ да. Оннук. Отон бу тардаргар бэйэн холбора били баар олохсуйбут үгэс быһыытынан баар ньымалары туттаҕын дуу, эбэтэр бэйэн айан тутан киэргэтэн биэрэҕин дуу? Мин холобура бэйэм консервативнай оҕус уонна киһи быһыытынан мин холобура традиционно, то есть олоҕурбут ньымаларынан тардарбын ордоробун бэйэм тус бэйэм. Гынан баран маннык бу бу күҥҥэ баар саҥа хайысхалары эмиэ хатаан тардабын. Биһи ону барытын үөрэтэбит колледжка. Сөп. Оттон фольклор уһуйааччыта буоларын быһыытынан ото ырыаны, тойугу эмиэ оттон барытын сатыыр буоллаххытчы, бары түгэр сатабыллаах буоллаххытчы. Сатаан үөрэнэбит. Фольклор бары көрүҥүн барытын баһылыгыт. Оттон дьэ бүгүн биһиэхэ кэлбитчэ биир эмитэ дьэ наһаа үчүгэй норуот ырыатын дуу, сахалыы ис хоһоонноох матыыптаах ырыаны бэлэхтээр. Учууталым Варвара Степанова Арчина миэхэ үөрэтэн биэрбит ырыатын ылыахпын баҕарабын. Хомус ырыата Христина Таскина уонна Христина Таскина репертуарыттан. Дьэ, пожалуйста, О, махтал. Ача күөхтэ халаспар, арыгы хаман киирэммин, хочо күөхтэх хонутугар, хомустардар буоларым, хохоралах тылларынан. тэскинан хоҥкунааччы эн хоһуй хочо күөҕүн хомуһунан туойарым. Сүрдээх үчүгэй махтал. Махтал булуктун. Дьэ оннуттан маннык сүрдээх үчүгэй оттон талааҥҥынан, сатабылгынан, дьэ сахан сирин дьонугар, оннуттан омук сиригэр кытары дьэ сахан төрүт культуратын тарҕата сылдьаргар махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ кэлбиккэр махтанабыт. Оннуттан өссө даҕаны эйигин көрсөхпүт тиһаныбыт студиябытыгар. Махтал булуктун өссө даҕаны ситиһиини, өссө даҕаны сайда туруҥ диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Барҕа махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги билигин рекламаҕа тохтуохпут. Ол кэнэ биһиэхэ холбоноорун. Өссө даҕаны биһиги бүгүҥҥү тон хомус күнүгэр аналлаах биэриибит олус сэргэх буолуоҕа, сүрдээх интэриэһинэй кэпсээннээх ыалдьыттар студиябытыгар киириэхтэрэ. Биэриибитин салҕыы ыытабыт. Хомус күнүн 2011 сылтан тиһигин быспакка бэлиэтиибит. Быйыл ыарыынан сибээстээн бары тэрээһин интернет ситиминэн буолуоҕа. Дьэ, Таня, эн ханнык тэрээһини көрөөрү сылдьаҕыный? Уонна мин төһө даҕаны сатаабаппын иһин хэп хомуска, ол эрээри үөрэниэхпин наһаа баҕалаахпын. Уонна ханнык көрүөхпүн сөбүй? Уонна ханнык тэрээһиннэр буолаллар? Оттон билигин хомус декадете бара турар. Онон оттон хайа баҕарар тоқо холбоноҥҥун, оттон үөрэнэ таарыйа көрүөххүн сөп буоллаҕа дии. Уонна оттон бүгүн хомус түмэлэ аан дойдуга соҕотох судаарыстыбаннай хомус түмэлэ төрүттэммитэ 30 сыла. Онон дьэ бүгүн кинилэр үбүлүөйдээх күннэрин бэлиэтииллэр. Оттон бу хомус түмэлигэр 1800-тэн тахса араас норуот хомуһа хараллан сытар. Онон дьэ билигин биһиги бу саамай дьон болҕомтотун тардар хомустар туһунан сюжетты көрөҕүн.